كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقه المنهج доьшуш, كتاب الصلاة чохь, كتاب صلاة الخوف. Кхерам болчу хен чохь деш долу ламаз дуьйцучу меттехь, оцу ламазан ши куц ду элира цо, хьалхара куц вай даханчу дарсехь вай дийшира. الكيفية الثانية, шозлагӀа долуш долу куц. وهي عندما يكون العدو, и муха ду аьлча, وهي иза عندما يكون العدو, мостагӀа волчу хенахь ду, منتشرا, ша ваьржина, في غير جهة القبلة, къилба доцчу агӀор мостагӀа волчу хенахь. Вай хьалха дийцина хьал, мостагӀа къилба долчу агӀор, иштта кӀел хиъна волчу заман чохь ламаз дар куц дара. ХӀинца и къилба доцуш кхечу агӀор, масалан, и мостагӀа волчу заман чохь ламаз дар, цуьнан куц муха хир ду дуьйцуш ву хӀара. والقتال غير ملتحم, тӀом дӀахӀоьттина а боцуш, эскарш чу-чу дахана а доцуш. Иштта мостагӀа къилба доцучу агӀор валахь. والكيفية المندوبة, суннат долуш долу куц, للصلاة, ламазна, في هذه الحالة, хӀокху хьолехь, هي иза, хьалхарниг, أن ينقسم المصلون, ламаз деш берш бекъабалар ду, إلى فرقتين, шин тобане. Шин декъе бекъалур бу уьш. تقف واحدة, цхьа тоба соцур ю, في وجه العدو, мостагӀчунна дуьхьал хӀоьттина, ترقبه, цунна тидам беш, цунна тӀехь следить деш бохург ду-кх, وتحرس المسلمين, бусалба нах лар а беш. Цхьа тоба мостагӀчунна дуьхьал хӀуттур ю, мостагӀа волчу агӀор. وتذهب الأخرى, шозлагӀа тоба, иза гӀуьйр ю, дӀагӀуьйр ю и тоба, لتؤدي الصلاة, шаьш ламаз дан, جماعة, жамаӀатца цхьаьна, مع الإمام, шайн имамца цхьаьна. يصلي, шозлагӀниг, يصلي الإمام, имамо ламаз дийр ду, بهذه الفرقة الثانية, оцу шозлагӀа тобанца шеца дӀайиъна хилла йолу, ركعة, цхьа ракаӀат ламаз дийр ду цо. فإذا قام للثانية, и имам шозлагӀчу ракаӀате хьалагӀаьттича, فارقته, и тоба цунах дӀа а къаьстина, وأتمت الركعة الثانية بانفراد, тӀаккха хӀораммо цхьацца шайя, хӀораммо шаьша и буха диссина долуш долу ракаӀат, шозлагӀа ракаӀат, и кхочушдийр ду цара, и кхочушдина салам делла, وذهبوا إلى حيث ترابط الفرقة الأولى, оцу хьалхара тоба йолчу метте гӀарол деш, шаьш ларош лаьтташ, и хьалхара тоба йолчу метте дӀагӀуьйр бу уьш. ТӀаккха تأتي الفرقة الأولى, тӀаккха и хьалхара уьш ларош литтина йолуш йолу тоба хьайогӀур ю, فتقتدي بالإمام, оцу имаман тӀехь ламаз дӀадоьхкур ду цара. وينبغي, тӀаккха иштта томехь ду, там болуш ду, أن يطيل قيامه في الركعة الثانية, оцу имамо и шен шозлагӀа ракаӀатехь ша сацар иза шен алсам дар, тӀаккха ريثما تلحق به هذه الفرقة, и тоба шена тӀекхиийта, шена тӀехӀоттаелла, и тоба тӀекхиийта, тӀаккха иза и ракаӀат, иза жимма алсама, тӀаккха хан яккха еза цо оцу шозлагӀчу ракаӀатехь. فيصلي بها الإمام الركعة الثانية. ТӀаккха и шозлагӀа уггар хьалха дуьххьара хьуна ларош литтина йолуш йолу и тоба шозлагӀчу ракаӀате шена тӀехӀоттаелча, оцу тобанца имамо шен шозлагӀа ракаӀат дийр ду, делахь оцу хьаеанчу тобанна хьокъехь, тӀаккха هي الأولى في حقهم. ТӀаккха и шозлагӀа, оцу имамин шозлагӀа ракаӀат оцу тӀехӀоттийначу тобанна хьокъехь хьалхара ракаӀат хир ду боху. فإذا جلس, имам охьахиъча, للتشهد, ташаххуд деша, аттахь деша, хӀунда аьлча имам шен ши ракаӀат дӀадаьлча охьахааза ца волу, и охьахиъча, قاموا, и тӀаккха оцу тӀехӀоттийначу тобанна цхьа ракаӀат бен кхочуш хилла ма ца хуьлий, цундела قاموا, хьала а гӀоттийна, шозлагӀчу ракаӀате хьалагӀовттур бу уьш шай, имам шен аттахьтехь сецна хир ву, فأتموا الركعة الثانية, шайн шозлагӀа ракаӀат кхочуш а дина, ثم لحقوا به, оцу имамна тӀаьхьакхуьур бу уьш. وهو لا يزال في التشهد, тӀаккха и имам уьш шена тӀаьхьакхиалц оцу ташаххудехь собар деш хир ву, فيسلم بهم, тӀаккха оцерца цхьаьна салам лур ду имамо боху. Имамо салам делла, цунна тӀехь салам лур ду оцу тобано. Иштта и шиъ а тоба имамна тӀехь жамаӀатца ламаз динарг хир ю. وهذه الكيفية, тӀаккха хӀара куц, хӀинца дийцина хир долу, هي صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза Делан Элчанан ламазан сифат ду, في غزوة ذات الرقاع, Зату РикъаӀ олуш долчу гӀазотехь цо иштта ламаз дина боху. روى البخاري дийцина ва Муслим дийцина ва غيرهما и шиъ воцчу а, عن صالح بن خوات, Хавват кӀант Салихьах, عمن شهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта Элча гиначарех. صلى, ша ламаз деш, Элчано ламаз деш, يوم ذات الرقاع, Зату РикъаӀ олучу дийнахь чохь, صلاة الخوف, кхераме ламаз, кхерам тӀебеача деш долу ламаз деш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гиначара царех лаьцна, царах, цара шена хьадийцина, оцу Хавват кӀант Салихьас дийцина. أن طائفة, цхьа тоба хилар, صفت, шаьш могӀа бина дӀахӀиттина, معه, оцу пайхамарца цхьаьна, صلى الله عليه وسلم. وطائفة, важа тоба а хиллачу хьелехь, وجاه العدو, мостагӀчунна дуьхьал хӀоьттина. فصلى, пайхамар ламаз дира, بالتي معه, шеца йолчу тобанца, шена тӀехь дӀахӀоьттина йолу, ламаз дӀахӀоьттина тобанца, ركعة, цхьа ракаӀат, ثم ثبت قائما, шух юха шозлагӀчу ракаӀате дӀахӀоьттина сецира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وأتموا لأنفسهم, тӀаккха оцу пайхамарна тӀехь и ламаз деш хилла йолуш йолчу оцу тобано пайхамарца цхьа ракаӀат динчул тӀаьхьа, цунах дӀа а къаьстина, шаьш шайн ламаз кхочуш а дина, ثم انصرفوا, салам делла, уьш дӀабахара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шозлагӀа ракаӀат тӀехь къиямехь лаьтташ волуш. ТӀаккха уьш дӀабахара, فصفوا وجاه العدو, уьш оцу мостагӀчунна дуьхьал дӀахӀиттира боху. وجاءت الطائفة الأخرى, оцу мостагӀчунна дуьхьал литтина, хӀорш ларош диттина тоба хьа а йиъна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехь ламаз дӀадихкира цара, فصلى بهم الركعة التي بقيت من صلاته. Шен ламазах дисина хилла долу и шозлагӀа ракаӀат дира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тобанца. ثم ثبت جالسا, цул тӀаьхьа охьахиъна шен ташаххуд дешаш меттехь охьахиъна сецира иза шен ши ракаӀат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаьлча, вокхеран цхьа ракаӀат бен дӀадаьлла ца хуьлу. И охьахиъча, вокхара хьала а гӀоьттина, وأتموا لأنفسهم, хьала а гӀоьттина, важа ракаӀат, шозлагӀа ракаӀат шайн дисина долу цара и тӀе кхочушдина, юха цунна ташаххудехь цунна тӀаьхьакхиара уьш, ثم سلم بهم, цаьрца юха салам делира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وأنت ترى, хьуна го боху, أن في أداء الصلاة على هاتين الكيفيتين, ламаз кхочушдарехь, ламаз дарехь, хӀокху шина куьцаца, والمسلمون, бусулба нах хиллачу хьелехь, في مواجهة العدو, мостагӀчунна дуьхьал хӀиттина, тӀам майдан тӀехь. صورة, сурт го хьуна, من صور المحافظة على الصلاة بجماعة. ТӀаккха иштта сурт ду хьуна гуш дерриг, и ламаз жамаӀатца дар, оцу тӀехь ларбалар, и сурт ду хьуна гуш дерг боху. ТӀам хьолехь, тӀам майдан тӀехь болуш. Иза а тахана болуш болчу вайна. ТӀаккха могуша а, маьрша а долуш я тӀам хьолехь а доцушехьа, оцу жамаӀатца ламаз дарна мало ечу нахана вайна цунах тергам а бу, тергам хуьлуш волчун, хьехам хуьлучун хьехам бу. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш а тӀам майдан тӀехь мостагӀчунна дуьхьал хӀиттина лаьтташ болуша, жамаӀатца ламаз дар дуьтуш ца хилла цара. والمحافظة, тӀаккха, والمحافظة, тӀаккха иштта ларбалар го хьуна, على حراسة المسلمين, бусулба нах ларбарна тӀехь. Тахана бусулба нах ламаз тӀе хӀиттина хилча, вукху тобано уьш ларбар. والتنبه, тӀаккха цара тидам бар а, للعدو, мостагӀчун. والصحو, цара само яр го хьуна, إلى مكايدهم, оцу мостагӀчуьнан мекарлонна. Иштта оцу тӀам майдан тӀехь цара и жамаӀатца ламаз дар лардарах, цунах хьан хуьлуш вайна гуш дерг иза ду боху цо. ТӀаккха ومزيته الكبرى, хӀинца оцу, ومزيتها الكبرى, хӀинца оцу жамаӀатца иштта ламаз дар, оцуьнан уггарел сийлахь хила долуш долу сурт. Цуьнан التأسي некъ лацар ду, برسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан тӀаьхьавазар, Ӏалайхиссалату вассалам. واكتساب أجر أداء الجميع صلاتهم في جماعة واحدة، واكتساب أجر أداء الجميع صلاتهم في جماعة واحدة. ТӀаккха иштта оцу массара а шайн ламаз жамаӀатца цхьаьна, цхьа жамаӀатца дӀа а хӀоьттина и ламаз дар, оцуьнан йоле уьш кхачар ду боху. مع الخليفة أو الإمام الأكبر, тӀаккха шайн халифаца, халифца я имамца, أو القائد, я шайн куьйгалхочуьнца, في ميادين القتال, тӀеман майданаш тӀехь. Иштта тӀеман майданаш тӀехь болушехь и пайхамаран асхьабаш, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хилийла царна, иштта сутара хилла уьш, тӀаккха жамаӀатца ламаз шайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн куьйгалхо а хилла волу, тӀаккха шайн, тӀаккха хьалхаваьлла хилла волу, оцунна тӀаьхьахӀиттина ламазе йоле кхача. الحالة الثانية, шозлагӀа долуш долу хьал, وهي عندما يلتحم القتال, тӀом дӀахӀоьттича, مع العدو, мостагӀчуьнца цхьаьна эскарш чуччадахча, وتتداخل عندما يلتحم القتال مع العدو وتتداخل الصفوف, могӀарш чучча а дахча. Оцу хенан чохь, ويشتد الخوف, кхерам чӀагӀбелча, оцу хенахь долуш долу хьал, ламаз муха дийр ду? ولا توجد كيفية محددة, цхьа къаьсттина, иштта цхьа барам тоьхна куц дац боху кхо, للصلاة في هذه الحالة, оцу хьела чохь, оцу хьелахь ламазан. Цхьа определённый, цхьа куц дац боху цо. بل يصلي كل منهم, хӀораммо ламаз дийр ду оцу бусулба нахах, على النحو الذي يستطيع, шен ницкъ кхочучу кепара. راجلا, гӀаш волуш, أو راكبا, тӀехиъна волуш а, ماشيا, воьдуш волуш, أو واقفا, сецна волуш а, مستقبل القبلة, къилбан тӀевирзина волуш, أو منحرفا عنها, я къилбанах дӀавирзина волуш а, ويركع ويسجد بإيماء, рукуӀ, сужуд дийр ду цо корта охьатаӀорца, أي بتحريك رأسه مشيرا إلى الركوع والسجود, шен корта меттах хьабарца, охьатаӀбича, охьатаӀорца жимма, тӀаккха ша рукуӀий, сужудий а ишар деш. ويجعل, цо дийр ду, إيماءة السجود, суждан охьатаӀар, أبلغ, жимма лахахьа, чӀогӀа охьатаӀар ву иза, من إيماءة الركوع, рукуӀан охьатаӀарал боху цо. وإن أمكن اقتداء بعضهم ببعض, цхьаберш вокхарна тӀаьхьабаза оцу хьолехь, оцу цӀан юкъехь тарлуш далахь, صلاتهم, церан ламаз а тарлуш делахь, جماعة, жамаӀатца цхьаьна, فهو أفضل, иза деза ду, وإن اختلفت جهاتهم, церан, тӀаккха дӀабирзина агӀонаш уьш башха-башха хилахь а, أو تقدم المأموم, я маъмум, тӀаьхьа ламаз, имаман тӀаьхьа ламаз дихкинарг ву-кх, иза хьалхаваьллехь а, дӀахӀуттучу меттехь, على الإمام, имамал оцу меттехь бехказлонна мегар ду, и санна долу хьал тарлуш делахь боху цунна. Делахь а, тарлуш дацахь, тӀаккха хӀораммо шен ницкъ кхоччу кепара ламаз дичхьана долу. ХӀокхо гойту вайна оцу ламаз коьрта хилар. ТӀом дӀахӀоьттина таршца а, тӀаккха цхьамзанашца а, массо а агӀор чу-чу бахана лаьтташехьа, ламаз хан хилча, бусалба нахе ницкъ кхочуш барамехь хӀораммо и ламаз дан дезаш хиларо. ТӀаккха гойту и ламаз коьрта хилар. ТӀаккха иштта а воцуш, паргӀат чохь хиъна Ӏаш ламаз дуьтуш волу бусалба стаг, бакъдерг дийцича, чӀогӀа тамашийна хьал ду цуьннаг, чӀогӀа тамашийна бусалбанал ду цуьннаг. Дала тӀаккха шен къинхетам бойла бусалба нахах, шайн дине юха а берзабойла. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла, أستعيذ بالله: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. ТӀаккха шу ларло, аша ларде боху цо ламазаш а, юккъера ламаз къаьстина. وقوموا, шу хӀитта, لله, АллахӀна, قانتين, цу Далла муьтӀахь долуш, хьастаделла долуш. فإن خفتم, шу кхерахь мостагӀчунах, فرجالا أو ركبانا, тӀаккха шайн тара мало, гӀаш долуш, тӀехойшан долуш а ламаз де аша, тӀаккха гӀаш долуш ламаз де аша, тӀехойшан долуш а, масалан, говр хуьлий, эмкал хуьлий. فإذا أمنتم, шу оцу кхерамах тешаме хилча, فاذكروا الله, АллахӀ хьахаве аша бохург ду, ламаз де аша, كما علمكم, тӀаккха Дала шуна Ӏамадарра, ما لم تكونوا, тӀаккха تعلمون, шуна хууш ца хилла долуш долу хӀума. Иштта Дала шайна ма-хьиххара, тӀе ма-диллара, нийса тӀаккха хила ма-дезара ламаз де боху кхерам дӀа а баьлла, шу паргӀат хьолехь хилча. Дала амар до: حافظوا على الصلوات, ламазаш ларде аьлла. Шайн хенан чохь, шайн хьакъашца а и ламазаш кхочушде боху Дала. والصلاة الوسطى, юккъера ламаз къаьстина, юккъера ламаз, оцу хьокъехь Ӏеламнаха масийтта дош ду. Делахь а дукхахболчара хьахийнарг иза малхбуза ламаз ду аьлла ду. Ал-вуста бохуш дерг салатул Ӏаср боху, малхбуза ламаз ду аьлла. ХӀокху муаллифо ша шархь дина цунна. Къанитин бохуш дерг хашиӀин, Далла хьастаделла долуш, муьтӀахь долуш. كما علمكم бохург, أي أعمال الصلاة, оцу ламазан белхаш Дала шайна Ӏамадарра, иштта кхочушде аша аьлла. Ламаз. روى البخاري, дийцина, عن ابن عمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, في وصفه, оцу Ибн Ӏумаро куц дуьйцуш, сифат дуьйцуш, صلاة الخوف, тӀаккха кхерам тӀебеача деш долчу ламазан, кхерам болчу хенан чохь деш долчу ламазан сифат дуьйцуш, и описывать деш бохург ду-кх и. وبعد ذكره الكيفيتين السابقتين, хӀинца вай хьалха хьахийна долуш долу и ши куц хьахийначул тӀаьхьа, قال, цо элира, وبعد, цул тӀаьхьа аьлла: فإن كان خوف هو أشد من ذلك. Кхерам оцу охьахиъначу шина хьолал, шина куцал кхин а чӀогӀа балахь, صلوا, аша ламаз де, رجالا, гӀаш долуш а, قياما, дӀахӀиттина, ирахӀиттина долуш а, على أقدامكم, шайн когаш тӀе хӀиттина долуш а, أو ركبانا, масалан, тӀехуучу хӀуманна тӀехойшина долуш а, مستقبلي القبلة, къилбан тӀедирзина долуш а, أو غير مستقبليها, я къилбан тӀедирзина доцуш а. قال مالك, элира, قال نافع, аьлла аьлла: لا أرى عبد الله بن عمر, шена ца хета, Ӏумар кӀант Ӏабдулла, ذكر ذلك, цо иза хьахдира аьлла, хӀинца и аша ламаз де, гӀаш долуш, дӀахӀиттина долуш, когаш тӀехь совца аьлла, иза оцу Ӏумар кӀант Ӏабдулла къамел дара. ТӀаккха ذكر ذلك إلا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена Делан элчанегара хьа бен цо и дуьйцур дара аьлла, ца хета шена боху цо, шегара. ХӀунда аьлча ламаз куц иза хӀокху шариӀато, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма-дарра, масалан, новкъахь волуш, цӀахь волуш, тӀам майдан тӀехь волуш, и цуьнан куцаш билгалдеш верг пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шариӀат билгалдан Дала ваийтинарг пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела оцу пайхамарегара хьай бен шегара Ӏумар кӀант Ӏабдуллас, Алла реза хилийла цу шиннена, иштта и къамел дийр дара аьлла, ца хета шена боху цо. وعند مسلم гергахь ду: فصل, ахь ламаз де, راكبا, тӀехиъна волуш, أو قائما, дӀахӀоьттина волуш, تومئ إيماء, корта охьа а таӀош аьлла. ويعذر في هذه الحالة, хӀокху хьолехь бехказло ю, في كل ما يقع منه, хӀинца оцу ламаз дечуьнгара мел дузуш долчу хӀумангахь, хӀун дара иза аьлча, من حركات, хьаракат, меттаххьера дара иза. ХӀунда аьлча хьан ламаз тӀехь вай мубтилат, ламаз, مبطلات الصلاة, ламаз дохош долу хӀумаш дуьйцучу меттехь хьан хиркх. Масалан, меттаххьеро, я меже меттах, куьг, ког меттах бахаро ламаз дохадо аьлла. Делахь кхузахь тӀам дӀахӀоьттина а болуш, эскарш чуччадахана а долуша, тӀаккха оцу меттехь куьг меттах даккха дезаш хила тарло, ша меттах вала везаш хила тарло. ТӀаккха и санна долуш долу хӀуманаш бехказло ю боху кхузахь. Окху меттехь бехказло ю. ТӀаккха цундела боху цо: ويعذر, бехказвуьйту боху цо, في هذه الحالة, хӀокху хьолехь, في كل ما, хӀора оцу хӀумангахь, يقع, ша дузуш хила долу, منه, цуьнгара. ХӀун дара иза аьлча, من حركات, меттаххьера дара иза, تستدعيها, тӀаккха иштта меттаххьера дара иза, тӀаккха иза лаха а лохуш, ظروف القتال, тӀеман хьело, как бы хьо обязывать веш. إلا أنه, хилар доцург, لا يعذر في الكلام والصياح, делахь а къамелий, мохь хьекхарий, оцуьнгахь бехказло хир яц боху, хӀунда аьлча цигахь къамел дай, мохь хьекхий, тӀаккха необходимость яц. إذ لا ضرورة боху цо, хӀунда аьлча цигахь дарурат доц дела, تستدعي ذلك, и мохь хьекхар, къамел дар а, иза хьуна тӀедожош. وإذا أصابته نجاسة لا يعفى عنها كدم. Масалан, шортта, тӀаккха цхьа бехказло йоцуш долу нажас цунна тӀекхетташ боху, цӀийниг тера, ونحوه, и санна долчу хӀумане тера, صحت صلاته, цуьнан ламаз нийса хир ду, ووجب, делахь боху, ووجب عليه القضاء فيما بعد, цул тӀаьхьа доькъуш дан дезар ду цуьнан боху. Масалан, тӀом беш дуккха цӀиш цунна тӀедеттаделлехь, шен цӀиш, я мостагӀчун цӀиш, я кхин йолуш йолу нажас, масалан, иштта болх хиллехь, цу хьолехь цо дина ламаз и нийса хир ду, делахь а иза доькъуш юхадан дезар ду боху. واعلم, хьуна хаьа боху, أن هذه الصلاة, хӀара ламаз, يرخص فيها بهذا الشكل, тӀаккха иштта Дала паргӀато елла хьуна оцу куьцехь и дан, عند كل قتال مشروع, тӀаккха иштта шариӀато, тӀаккха тидаме лаьцна болуш болу мел болчу тӀамехь. وفي كل حالة يكون فيها المكلف, масалан, массо а хьелахь а, масалан, тӀам майдан юккъехь и вацахь а, иштта 15-ра ваьлла волуш волу и мукаллаф волчу хенахь, في خوف شديد, чӀогӀачу кхерамехь, масалан, тӀам майда, тӀам дӀахӀоьттина бацахь, масалан, кхидолуш, кхечу агӀор цхьа бахьанаш цунна кхерам хилахь, масалан, мостагӀа тӀехваьлла, я акхархо, экха тӀехдаьлла, иштта санна долуш долчу хьелахь боху. كما إذا كان فارا من عدو, масал даладо кхо, масалан, мостагӀчунах ведда воьдуш и валахь, أو حيوان مفترس, я иччо еш йолчу хьайбанах, тӀаккха хищный зверь ю-кх и, цунах и ведда воьдуш валахь а, ونحو ذلك, и санна долу муьлхха кхерам тӀебеана болуш болчу оцу хьолехь, оцу стагана шен ницкъ кхочучу хьолехь, барамехь ламаз дан деза цо, делахь а, тӀаккха иштта цунна нажас, Кхо ма-аллара цӀий а кхидерг цунна тӀекхетахь, я кхин йолуш йолу нажас цунна хилахь, цунах кхетахь, тӀаккха ламаз дийр ду цо, тӀаккха делахь иза йолу доькъуш дийр ду цо. А вуьшта шен ницкъ кхочу барамехь дичахьана, кхачо хир ю цунна бохург ду-кх иза. والمنظور إليه في مشروعية هذه الكيفية. ХӀинца, масалан, والمنظور إليه, шега хьожуш долу хӀума боху кхо. في مشروعية هذه الكيفية, хӀинца хӀара куц, иштта и магарехь, хӀун ду аьлча, коьртаниг هو الحفاظ, иза лардар ду, على أداء الصلاة, ламаз и дарна тӀехь ларвалар ду иза, цу тӀехь, في وقتها المحدد لها, оцу ламазан билгалъяьккхинчу хенан чохь и ламаз лардар, хьожуш, цуьнга хьожуш боху цо, хьажар, цуьнга хьажар ду боху цо. Оцу Дала оцу ламазана билгалйина хан ю. امتثالا, муьтӀахь хуьлуш, لأمر الشارع, оцу шариӀ амран, АллахӀ амрана, حيث يقول, оцу АллахӀо аьлла дела, цо боху дела, أستعيذ بالله: إن الصلاة, боккъал ламаз, كانت, и ду, على المؤمنين, бусалба нахана тӀехь, كتابا, фарз а дина, موقوتا, шен хан билгалъяьккхина ду боху. Цундела боху кхо иза коьртаниг хӀун ду аьлча, оцу хьолехь, оцу куьцехь и ламаз дара, цунах лууш дерг иза ламаз шен хенан чохь дара, оцу тӀехь ларвалар ду боху кхо. ТӀом вовшах, тӀом магӀарш, эскар магӀарш чучу дахана лаьтташ долчу хьолехь. حكمة مشروعية صلاة الخوف. ХӀинца хӀара кхерам тӀебеача деш долу и ламаз, иза магадара цуьнан долуш долу хьикмат, цуьнан маьӀна, мудрость бохург ду-кх иза. Иза хӀун ду аьлча, والحكمة, хьикмат من مشروعية هذه الكيفيات في الصلاة. Масалан, хӀинца вай охьахиъна долуш долу и куьцаш, уьш иштта билгалдина шариӀато, и иштта и дан магадара, тӀаккха цунах долуш долу хьикмат хӀун ду аьлча, التيسير على المكلف, 15-ра ваьллачунна атта дар ду, дайдар ду, كي يتمكن, цуьнан аьтту хилийта, من أداء هذه الفريضة, масалан, и фарз кхочушдан, и фарз ламаз. وهو, и 15-ра ваьлларг а волуш, أحوج ما يكون, ша уггарел тӀех хьашт волчу хенан чохь, إلى الصلة, шен юкъаметтиг хӀоттаяла, بالله عز وجل, АллахӀца сийлахь а, веза а хилла волу. يستمد, цо лаха а лохуш, منه, оцу АллахӀегара, العون, гӀо, والنصرة, толам а. وهو, и 15-ра ваьлларг хиллачу хьелехь, يقارع الكفرة, керстанал динчу нахаца царна ша леташ, في ميادين القتال, тӀам майданашкахь. فيطمئن, тӀаккха иштта оцу Делера и гӀо, и толам, и Делаца юкъаметтиг цуьнан хӀоттаялар бахьана долуш, синтем хила, قلبه, цуьнан деган синтем а хуьлуш, بذكر ربه, шен Дела хьахаварца, جل وعلا, сийлахь лекха хила иза. وتزداد ثقته. ТӀаккха цуьнан сикъа, тешам сов а болуш, بنصره, оцу Дала, тӀаккха гӀо дар, толам баларца а, وتأييده, цо гӀо даларца а. ТӀаккха, цундела боху кхо: كي يتمكن من أداء هذه الفريضة، وهو أحوج ما يكون إلى الصلة بالله عز وجل، يستمد منه العون والنصرة. ТӀаккха цунна وتزداد ثقته, оцу бусалба стеган тешам сов а болуш, بنصره, оцу АллахӀо луш болчу толамах а, وتأييده, цо деш долчу гӀонах а, وتثبت قدمه, цуьнан ког соцуш, في أرض المعركة, тӀам майдан тӀехь. حتى يندحر الباطل, иштта и حتى يندحر الباطل, и харцо юха а юха, и дӀа а яла, ويكتب لأهل الحق الفوز والفلاح, бакъонна тӀехь болчарна толам, декъало а Дала иштта и яза а я, и бала а бала. وصدق الله العظيم, АллахӀ бакъ ву-кх, сийлахь хилла волу, إذ يقول, ша олучу хен чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, إذا لقيتم, шу дуьхьал кхаьчча, فئة, керстанал динчу нахана, فاثبتوا, тӀам майдан тӀехь шу дуьхьал кхаьчча, فاثبتوا, шу совца, стойкость проявить е бохург ду иза. واذكروا الله كثيرا, АллахӀ хьахаве аша дукха, لعلكم, шу хир ду-кх, تفلحون, декъала боху АллахӀо. ومن الجدير بالذكر, хьахо там болчунах ду, أن صلاة الخوف, кхерам тӀебиъча деш долу ламаз, тӀаккха хилар, بكيفياتها السابقة, хӀинца вай хьахийна долуш долу шен куцашца, تمكن الجندي المسلم, бусулба хилла волуш волу эскархочунна, тӀаккха цуьнан аьтто беш, цуьнан тар долича, من إقامة الصلاة دون حرج, гатто йоцуш, хало йоцуш шен ламаз дан. مهما اختلفت, мел башха-башха хилахь а, أساليب القتال, тӀеман, тӀом баран некъаш, методаш. وتنوعت وسائل الحرب, оцу тӀеман коьчалш уьш мелла а, тӀаккха башха-башха хилахь, дукха елахь а. على اختلاف الزمان والمكان, тӀаккха зама а, меттиг а башха хиларца цхьаьна. ولا سيما, къаьсттина, إذا كانت طبيعة المعركة, къаьсттина оцу тӀеман гӀиллакх, тӀаккха и хилча, لا تتطلب مواجهة واضحة, тӀаккха ша ца лохуш хьоьгара. مواجهة واضحة, къеггина билгал хила долуш долу дуьхьал хӀоттар, بين العناصر البشرية المتقاتلة, масалан, вовшах тӀом беш долуш долу и адамаш, кхин дуьхь-дуьхьал хӀиттина, къаьсттина таханлера заман чохь, хьалхалера заман чохь санна, иштта тӀам майдан тӀехь дуьхь-дуьхьал хӀиттина, и лохуш, и тӀедожош дац тахана йолуш йолу метод, войны боху цо, къаьсттина иштта хьал хилча, كما هو الحال, иза иштта хьал ма-хиллара, في كثير من المواقف القتالية الحديثة, дуккха тахана тӀеман тӀом беш йолу позицеш, тӀом беш йолчу меттигашкахь и гуш ма-хиллара. Дуьхь-дуьхьал хӀиттина хилар тӀедожош дац боху цо. Цундела иштта хилча, къаьсттина ламаз дан атта хир ду бохург ду иза. الصلاة, ламаз, لا تسقط بأي حال. Ламаз цхьана а хьолехь адамана тӀера долуш дац. Шен ламаз тӀехь долуш, шен шуруташ долуш волу саг вуй тхо, тӀаккха 15-ра а ваьлла, бусулба а волуш, 15-ра ваьлла волуш, хьекъал чохь волуш волу саг. يتبين, билгал долу, مما سبق, хьалха вай дийцинчунах, أن الصلاة, ламаз хилар, لا تسقط, ша тӀера ца долуш, بحال من الأحوال, цхьана а хьолехь. مهما اشتد العذر, мел чӀогӀа бехказло елахь а. ما دام التكليف قائما, тӀаккха и Дала тӀедиллина долуш долу, вай хьалха ма-аллара, и декхарш хьуна тӀедожош долуш долу и таклиф, уггар ду и бусалбанал а, 15-ра ваьлла хилар а, хьекъал а, бехказло ца хилар и хьоьгахь лаьтташ мел ду. والحياة مستمرة, дахар а мел ду а боху. ولكن الله عز وجل, хӀетте а, веза а сийлахь хилла волуш волу АллахӀ, رخص, цо паргӀато елла, في تأخيرها, ламаз цхьадолчу хьелашкахь тӀаьхьататта, كالجمع بين الصلاتين, тӀаккха ламаз тӀетӀозаре терра, أو قصرها, я и дац дан, كصلاة المسافر, мусафир ламазе терра, أو التسهيل, я и дайдаре терра, في كيفية أدائها, и ламаз кхочушдаран цуьнан куьцехь, كصلاة الخوف, масалан, кхерам хилча деш долчу ламазе терра, وصلاة المريض, цомгуш волуша деш долчу ламазе терра, масалан, ира а хӀоьттина латталуш вацахь, охьахиъна дарца я хиъна Ӏалуш вацахь, дӀатаьӀна волуш дарца, иштта. وذلك, иза, حسب الأسباب والظروف, бахьанашка а, хьелашка хьаьжжина хир ду иза боху цо. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما وهدى وتقى وعفافا. ТӀаккха укх тӀехьа салатул ховф чекхдайла, салатул жумуӀати бохучу меттичиг дӀакхаьчча вай рузбан ламазан тӀе. Дала мукъалахь тӀедогӀучу дарсехь вай Дала цу хене дахахь, жумӀатах лаьцна долуш долу дарс дӀадоьшур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.